Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi he ʻaho pea mo hono fakakoloa. Ko hono fakakoloa e ʻaho, ko e ʻuhinga ko e faingamālie ke mau fanongo ai ki he folofola e ʻaho. Fai ai homau akonekina, fai ai homau tūhulu e maama ki heʻemau laka, pea mo e maama ki he hala fononga, pea mo e pilikimi ʻoku mau fai mei taimi ki ʻitāniti. Fakafetaʻi ko e folofola ē kuo teuteu he ʻAfiona, pea tuku ke teuteu mo homau ngaahi laumālie, kinautolu kotoa pē ʻoku nau fanongo mai mei he ope, mei he ngaahi tapa kotoa pē ʻo Tonga ni kae ʻumaʻā muli ni foki. Teuteu homau laumālie ke hangē ko e kelekele hono fā, ke tō, pea tupu, pea fua, pea aka, pea moʻui ʻa e folofola homau ngaahi laumālie, ko e ʻuhinga ko e pilikimi ʻoku mau fai mei taimi, ke mau aʻusia ʻitāniti ʻoku mau fononga ki ai. Mau lotu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola e ʻaho ni ʻoku tokonaki maʻa kitautolu he Laumālie Māʻoniʻoni ke fai ai ʻetau fakalaulauloto, pe ko e folofola ia e ʻaho, toʻo pē ia mei he taha e ngaahi lēsoni tuʻutuʻuni e tohi fakafeangai e Siasi Uēsiliana, ʻa e 2 Tuʻi, pea ko e vahe 5, pea ko e veesi 15 ki he 19. 2 Tuʻi, vahe 5, veesi 15 ki he 19. Ka ʻoku ke faingamālie ki hoʻo Tohi Tapu, ke hanga hifo, ke tau lau e folofola, hili ko ia ʻoku ʻi ai haʻatau tokoni, tau fakalotolahi, ko e folofola ia e ʻaho, hoko atu ai ʻetau pilikimi, ngaahi fua fatongia, ngaahi ngafa kotoa pē ʻo e uike foʻou ni, kae ʻumaʻā e ʻaho ko eni ko e ʻuhinga ke langilangiʻia ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pehē hono fakalea: Pea ne foki ki he tangata ʻo ʻElohimi, ʻa ia mo hono fuʻu vāhenga tau, ʻo ne aʻu ʻo tuʻu ʻi hono ʻao, ʻo ne pehē, Vakai, kuo u ʻilo ʻoku ʻikai ha ʻOtua ʻi māmani kātoa, ka ʻi ʻIsileli pē. Pea ko eni, ke ke tali muʻa ha meʻaʻofa mei hoʻo tamaioʻeiki ko au. Ka ka tali ʻe ia, Tangi moʻoni ʻa Sihova, ʻa ia ko hono ʻao ʻoku ou tuʻu ai, haʻaku tali ha meʻa. Pea ne fakakolekole ke ne toʻo ha meʻa, ka ne fakafisi pē. Pea pehē ʻe Neamani, Pea ka ʻikai, ʻikai kehe ke ʻomi ki hoʻo tamaioʻeiki ko au ha uta kelekele feʻunga mo ha miuli ʻe ua, he ʻikai toe fai ha feilaulau ʻe hoʻo tamaioʻeiki ko au ki ha ʻotua kehe, ka kia Sihova pē. Ko e foʻi meʻa ni pē ke ke fakamolemole ai ʻe Sihova hoʻo tamaioʻeiki ko au, ka hū hoku ʻeiki ki he fale ʻo Limoni ke lotu ai, ʻo ne falala ki hoku nima, pea u hū ʻi he fale ʻo Limoni, ko ʻeku hū ko ia ʻi he fale ʻo Limoni, ʻē, ke ke fakamolemole muʻa ʻe Sihova hoʻo tamaioʻeiki ko au ʻi he meʻa ko ia. Pea ne tali ki ai, ʻAlu, ʻo fiemālie pē. Pea ne hiki meiate ia, ʻo ne mamaʻo siʻi atu. ʻĒmeni. Taha pē ko e ngaahi himi tuʻutuʻuni ʻo e ʻaho, ko e himi 605, veesi ʻuluaki, Tuʻu ʻo tau Kalisitiane, ʻoua te ke nofonoa, ko e fili ē ke tali, kuo pau ke fai kotoa. Kuo tā e ʻuluafi, laka atu loto toʻa, ʻi he ivi ʻo e Lami, ʻi heʻetau fuʻu ikuna noa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea fakafetaʻi hotau ngaahi laumālie, hangē ko e lotu kuo tau kamata ʻaki ʻa e polokalama folofola ʻo e ʻaho he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi, mālō e maʻu ʻa e faingamālie ke tau toe fanongo ai ki heʻene folofola, fai ai hotau akonekina, fai ai hotau fakatonua e kāpasa folau ʻa e fononga ʻoku tau fai. Ko e ngaahi fakatapu ē kuo aofaki, pea u tuku pē muʻa ke u fakamalumalu atu ai he tala aofaki, molumalu e lotu pea mo e fonua. ʻAtā ke fai haʻatau tokoni, pea mei he folofola kuo tokonaki maʻa kitautolu ʻi he ʻaho ni. Mālō pē muʻa siʻi fakafua mai ngaahi fatongia mei ʻapi na, siʻi kau Uēsiliana kotoa pē, siʻi ngaahi faʻē mei Falehanga, siʻi kau tangataʻeiki mei Tōkanga, ʻo maʻa kitautolu he ngaahi ngāueʻanga fakapuleʻanga, mo e ngaahi ngafa kotoa pē, fēfē ha feituʻu ke fanongo mei ai, mālō, mālō hono fai e ngaahi fatongia. Tau ʻilo fakapapau hangē ko e akonaki naʻe fai ʻe Paula ki he kakai Kolose. Tau ngāue fie ngāue ki ai, he ko e ngāue ia ʻa e tangata, ngāue ke sio pe mamata ʻa e tangata. Ka ko e ngāue ʻoku tau fai hōifua ai, pea finangalo ai ʻa e ʻOtua. Mālō e tauhi lotu, ngaahi tōkanga ngoue kotoa pē. ʻIsa pea tala naʻa hū mataniu ʻa e tāpuekina pea mo e fakamālōʻia ʻo e ngaahi ngafa ʻo e ʻaho ki he Uēsiliana kotoa pē, ka ke aʻu atu ki he ngaahi siasi faka-Kalisitiane kotoa pē, kaungā Kalisitiane, ʻa koe ʻoku ke faingamālie ke ke fanongo ki he folofola ʻo e ʻaho ni, fakafetaʻi. Naʻa ko e faingamālie ʻo e ʻaho ni ke hanga he folofola fakaʻā hotau ngaahi fofonga, hotau ngaahi laumālie, ko e ʻuhinga ko e pilikimi ʻoku tau fai mei taimi, tau ʻamanaki kotoa pē te tau aʻusia ʻa e ʻitāniti ʻoku tau fononga ki ai. Tau fanongo kotoa pē ko e folofola eni e ʻaho, talanoa eni ʻa 2 Tuʻi vahe 5, veesi 15 ki he 19, ʻa toki maʻu faingamālie ke lau mai mei he veesi ʻuluaki, ʻo aʻu mai ki he veesi 14, ko e talanoa eni hono fakamaʻa ʻe ʻIlaisiā ʻa e tangata pe ko e ʻeikitau ko eni ko Neamani, ko e ʻeikitau Sīlia. Naʻa ne puke fokoutua e kilia, hūfanga he fakatapu, pea ne ʻosi pea aoao tangata he kolo pea mo e kakai poto tālā e kolo ko Sīlia, naʻe ʻikai ke maʻu ha taha. Ka naʻa ne fanongo ai hangē ko e meaʻi pea u laveʻi, e tangata pea mo e tangata ʻa e ʻOtua pea mei ʻIsileli, ʻa ʻIlaisiā, pea ne ʻalu ai ʻo fai e fekumi ko eni hangē ko hoʻomou meaʻi e talanoa, ʻo ne iku ai hono fekau ke ne ʻalu ʻo uku tuʻo fitu he vaitafe ʻo Soatani, pea naʻe fakamaʻa hono kilia. Pea ko e hoko mai leva eni e talanoa he veesi 15 ki he 19, ko e moʻutāfuʻua ia e loto pea mo e laumālie e tamaioʻeiki ko eni, pe ko e ʻeikitau ko eni. He ne ʻilo fakapapau, ke ne toki ʻiloʻi pea kuo ne toki aʻusia, experience, ha ʻOtua ʻoku moʻui. ʻA e ʻOtua ʻoku ne mafeia e meʻa kotoa pē. Kuo ne aoao kotoa ʻe he ngaahi ʻotua ʻo Sīlia, ʻa Peali, ko ʻAsiteloti, mo kinautolu kotoa pē naʻe fai ki ai e ngaahi ʻotua ʻo e māmani mo e kuonga ko eni, ka naʻe ʻikai ke nau malava. Ka naʻa ne tuʻu ʻi he ʻaho ni ʻo fakamoʻoni ki he tauhi, pea mo e mafeia, pea mo e ngeia ʻo Sihova pe ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. ʻA ia ʻoku hoko ai ʻa e fakamoʻui ko eni naʻa ne fai. Pea kae kehe, ko e ʻi ai e meʻa lalahi ʻe fā ʻoku ou fakaʻamu ke fakatokangaʻi kitautolu ki ai, pea mei he folofola e ʻaho, fai mei ai hotau akonaki, fai mei ai hotau fakalaulauloto ki ai, hoko atu ai ʻetau fononga, hoko atu ai e ngaahi ngafa fatongia, kamataʻanga foki eni ʻo e uike, ʻaho Mōnite ni, hoko atu ai hono teuteu kitautolu fakalaumālie ke ʻauhi e ngaahi hala fononga kotoa pē. ʻOku ou tui pē au, ke ʻosi maʻu e faingamālie ʻo lau e ngaahi folofola mei he tohi Saame, ngaahi folofola efiafi na, ngaahi fakafetaʻi tuku pē muʻa ke hunuaki atu e kiʻi kalofiama mo e maama e folofola ʻaho ko eni, mei he talanoa e ʻeikitau ko eni ʻo Sīlia, ke ne ofo ʻa ʻene moʻui, heʻene fakamoʻoni, ʻio, ʻoku moʻui ʻa e ʻEiki ʻo ʻIsileli. Ko Sihova ʻo ʻIsileli, ko ia ʻoku ne fakamoʻoni ki ai. Kae kehe, meʻa lalahi ʻe fā ʻoku ou fakaʻamu ke ʻofongi ki ai kitautolu. ʻUluaki, ko e houngaʻia. Houngaʻia. Pea ʻoku ou tui pē au hangē ko e kaveinga e 10 ʻi māhina ni, kaveinga afo taki ki ai ʻetau lotu, mo ʻetau malanga, mo ʻetau ngāue kotoa pē, ʻa e Uēsiliana kotoa pē, ʻa e talaʻofa ʻo e falala ʻOtua. Pea ko e talaʻofa ʻo e falala ʻOtua ko e taha eni hono uho ko e houngaʻia. Pea ko e houngaʻia naʻe ʻi he uho ʻi he tangata ko eni ko Neamani, naʻe ʻikai ke fakamaʻa pē hono kilia. Naʻe ʻikai ke ne maʻa pē pea ne ʻatā pea mei he fokoutua ko eni pea ne fononga. ʻIkai, talamai naʻa ne toe foki ki he tangata ʻa e ʻOtua. Naʻa ne toe foki hā he veesi 15 ki he tangata ʻo ʻElohimi, ke fai ha fakamālō, ke fai ki ai ha fakafoki ha meʻaʻofa, ko e ʻuhinga ko e houngaʻia ʻa ʻene moʻui, ko e ʻuhinga ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. ʻIkai ke ngata ai, ko e uho leva e houngaʻia naʻe ʻi he tangata ko eni, naʻa ne fakamoʻoni ai ki he moʻui, pea mo e moʻoni, pea mo e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ko e loto ia ʻoku ʻofongi kitautolu, tau ʻilo pea tau maheni he Fuakava Foʻou, talanoa ko eni ʻia Luke vahe 17, e kau kilia ko eni ʻe toko 10, naʻe fai honau faitoʻo pea sītuʻa e toko hiva kae foki e toko taha. ʻO toki ʻilo ko e toko taha ko eni ko e kiʻi tangata Samalitani, ko e tangata Senitaile, ko e tangata ʻo e tuʻa kovinānite, ka naʻe uho hono loto naʻe houngaʻia. Talamai naʻa ne foki kia Sīsū ʻo ne tulolo atu ʻi he vaʻe ʻo Sīsū ʻo ne fai ʻa ʻene fakamālō, pea talamai naʻe fakamoʻui ai he ʻEiki, ʻalu kuo fakamoʻui koe ʻi hoʻo tui. Talanoa pea mo e ʻīmisi tatau pē ia ʻo e houngaʻia ʻi he talanoa ʻo e ʻaho ni, ʻa e foki ʻa e ʻeikitau ko eni ke tala kia ʻIlaisiā, pea mo ne fakamoʻoni ki ai, fakafetaʻi. Fakafetaʻi kuo u ʻilo he ʻaho ni ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua ʻo ʻIsileli. ʻOku moʻui ʻa e ʻOtua ʻo Sihova, ʻa e Sihova ia ʻo ʻIsileli. Fakafetaʻi, ko e loto houngaʻia ia ʻoku tau fakaʻamu ki ai, kau Uēsiliana, kaungā Kalisitiane kotoa, ke ʻofongi ʻaki ʻetau moʻui. Tau ʻosi ʻilo fakapapau ko e fehangahangai, pe ko e opposite ʻo e houngaʻia, ko e siokita. Pe ko e fetongiʻaki e kovi e kovi. Hangē ki he ngaahi ʻaho ni ʻoku tau fakavavevave ange ke fetongiʻaki ha kovi ha taha ʻoku ne fai ha kovi kiate kitautolu, ʻoku tau fakavavevave ki ai. Ka ʻoku tau tōʻohi ke tali ha lelei mei ha kakai, mei ha tokotaha naʻa ne fai ha lelei maʻa kitautolu. He ʻoku tau fakatoʻotoʻo ange kitautolu ia heʻetau fiefia mo ʻetau hākailangitau, tau ō tala ki he kakai, ko e ʻuhinga ko ʻetau tofanga he lelei, kae tuai kitautolu ke tau ō ʻo fakamālō ki he tokotaha naʻa ne fai e lelei. ʻO hangē ko e fakatalanoa, ʻoku ʻikai ke hangē ko e taimi ʻoku tau fai mai ai ha kovi, hūfanga he fakatapu, ʻoku tau fakatoʻotoʻo tautolu ke reply, ke fakafoki ʻa e faingataʻa ko ē pea mo e kovi ko ia. Kae kehe ko e talanoa e ʻaho ko eni, ʻuluaki, mei he folofola e ʻaho ni, ke ofongi, pea fakanofo ʻi hotau laumālie, pea fakatokangaʻi kitautolu ko e kau Uēsiliana, pe ko e kau ngaahi Kalisitiane kitautolu, ko e kakai houngaʻia. Ko e kakai ʻoku tau manako maʻu pē ke fakamālōʻia. Pea tā ke tau hanga ʻo ʻauʻauliliki kotoa ngaahi fatu Saame, mei he Saame ʻuluaki, Saame 105, pea naʻa mo e tohi taʻanga kotoa he Fuakava Motuʻa, ko e talanoa mo e fakafetaʻi ia e moʻui houngaʻia. Ko e ʻuhinga, ko e ʻofa kuo fai he ʻOtua maʻa kitautolu. Pea ʻoku ou tui ke fokotuʻu atu e ʻuluaki ko ia, pea mei he meʻa ʻuluaki ko ia, pea tau folofola e ʻaho ni ke uho ʻi heʻetau moʻui, ʻi he loto houngaʻia. Ko e ʻuhinga ko e ʻofa, ʻikai ke ngata ai. ʻUmaʻā ke tau, ke meaʻi pea ʻo laveʻi, ke tau houngaʻia ʻi he ʻofa naʻe fai he ʻOtua, ʻo ne foaki ʻa Sīsū Kalaisi, ʻo ne pekia he funga e kolosi. Foaki hono sino, foaki hono taʻataʻa, pea ne folofola mai, himi 600. Sīsū naʻe pehē, hoʻo ʻofa ki he māmani, naʻa ke fehiʻa ke mate ha taha heʻene angahala. Pea ʻoku ou tui ko e houngaʻia ia ke fai, ko e hā e houngaʻia ko ia te tau fai? Lau ʻene folofola, fai hono finangalo, tau fakautumauku ke tulitulifua, ke fai e fita, ko e ʻuhinga, ko ʻetau houngaʻia he ʻofa ʻa Kalaisi kuo fai maʻa kitautolu. Konga hono ua ʻetau folofola e ʻaho ni, mei he folofola e ʻaho ni ke fakalotolahi maʻa kitautolu, ko e houngaʻia, fakatatau ki he talanoa e ʻaho ni, ʻoku ne hanga ia ʻo fanauʻi ʻa e fakamoʻoni ki he moʻoni ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga foki ʻete houngaʻia he ʻoku te lave ʻi he kelesi, ʻoku te fakaʻā e kui, fakaʻeveʻeva e pipiki, kuo fakamolemole ʻete angahala, kuo te ʻā, kuo te sio. ʻOku hoko leva ʻa e houngaʻia ko ia, ʻoku ʻi ai e fanauʻi mai ʻe ia ʻa e fakamoʻoni ki hotau loto, ʻio, ʻoku moʻui ʻa hotau ʻEiki. Hangē ko e talanoa ki ai e ngaahi fatu Saame pē, ʻoku pehē ʻe he vale, hūfanga he fakatapu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻOtua. Ka ko kitautolu he ʻaho ni ʻoku tau fakamoʻoni, ʻio, fakataha pea mo e kilia ko eni ko Neamani, ʻa e ʻeiki tau Sīlia, ko e Samalitane, ko e muli ia, ko e kakai ʻo tuʻa kovinānite, ʻoku tau fakamoʻoni he ʻaho ni, ʻio, ʻoku moʻui ʻa hoku ʻEiki. ʻOku ʻikai ke mate ia. Hangē ko e hiva ʻoku tau maheni. ʻOku fakamoʻoni ki ai hoku loto. ʻOku fakamoʻoni ki ai ʻeku tui. ʻOku fakamoʻoni ki ai ʻeku ʻū meʻa kotoa pē. ʻIo, ʻoku moʻui ʻa hoku ʻEiki. Ko e hā e meʻa naʻe moʻui ʻoku ou fakamoʻoni ki ai? ʻIo, ʻoku ou fakamoʻoni ki ai he ko au naʻa ku kilia, hūfanga he fakatapu. Ko e talaloto ia ʻa Neamani. Naʻe ʻikai ke lava he ngaahi ʻotua, Peali mo ʻAsiteloti, ngaahi ʻotua tālao Sīlia, ke fai hoku fakamoʻui. Ka naʻe hanga he ʻOtua ʻo ʻIsileli, Yahweh, Sihova, Sihova Sāpaoti, mo e ngaahi huafa, ko e huafa ia ʻo ʻElohimi ʻo ʻIsileli, naʻa ne hanga fakamoʻui au, pea ʻoku ou ʻā ʻo ʻilo fakapapau, pea ʻoku ou fakamoʻoni he ʻaho ni, ʻio, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai hoku ʻOtua. Fakafetaʻi, ko e loto houngaʻia ia ʻoku ne hanga fanauʻi ʻa e fakamoʻoni ʻi hoto loto, ʻoku moʻui ʻa hoto ʻEiki. Fakafetaʻi. Fakamoʻoni ʻoku tau fai he fuakava foʻou, ʻa e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, foaki hono sino, foaki hono taʻataʻa, pea tala mai ʻoku ʻi ai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e puleʻanga ko ia ʻe lau pē ki ai kinautolu ʻoku nau maʻu ʻa e māʻoniʻoni. Pea ko e māʻoniʻoni ia ko ia kau Uēsiliana, kaungā Kalisitiane, he ʻikai tuʻunga ia haʻatau ngāue. He ʻikai tuʻunga ia haʻatau foaki. Pea naʻa mo ʻetau misinale mo e foaki paʻanga lalahi, he ʻikai tuʻunga ia ai. Kae tuʻunga ia heʻetau tui ki he māʻoniʻoni, ʻa e pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻO lau leva ia ko hotau māʻoniʻoniʻanga. Ke tau tuʻu ʻa e tangata pea mo e fefine kakato, ʻo sāsāuni ʻaki ʻa e folofola, ʻio, ne fakamoʻoni ʻoku ʻi ai hono ʻOtua, ʻaki ʻene hao ʻi he pekia, pea mo e mate taʻengata mo e fakamaau ʻoku tuʻunuku mai, ka ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata tuʻunga ʻi he ʻOtua ʻoku moʻui, ʻio, ko Sīsū Kalaisi ia. Konga ia hono ua, pea ʻoku ou tui tau fakamoʻoni ki ai hangē ko e lea ki ai e taha punake e himi ʻa e Uēsiliana 504, pea ko e veesi ʻuluaki, ko e talaloto eni ʻa e Kalisitiane, talaloto eni ʻa e kau Uēsiliana, talaloto eni ʻa kitautolu fakataha mo Neamani, ʻoku tau pehē, ʻoku ou ʻilo ʻa hoku huhuʻi, ne fua ʻeku hia he funga ʻakau, ʻo ui ke u ʻalu ʻo maʻu ʻa e moʻui. Pea fakafetaʻi, naʻa ku ʻalu ʻo maʻu. Ka ko e fehuʻi maʻa kitautolu, kae fēfē ʻa koe, ʻa koe ʻalā? Ko e fakamoʻoni ia hotau ngaahi lau maʻi ʻo ʻoku moʻui ʻa hotau ʻEiki fakatatau ki he lēsoni ʻaho ni, ʻa e talaloto ʻa Neamani. Kae ki he konga hono tolu pea mei he folofola ʻaho ni, fai hotau fakalotolahi. Mālie, ko e tafaʻaki eni ia ʻa Neamani. Tafaʻaki eni ia ʻene ʻalu atu ʻene fakamoʻoni ki he lahi hotau ʻOtua, fai mo ʻene houngaʻia pea mo ʻene fakamoʻoni ki he moʻui ʻa e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Ko e tafaʻaki eni ia ʻa ʻIlaisiā. Nofo mālie ia ai pea ʻoku ou fakaʻamu ke vahevahe ia maʻa kitautolu kaungā Kalisitiane. ʻA ia pehē, ʻoatu ko ē e meʻaʻofa, kae talamai ʻe ʻIlaisiā, ʻikai, ʻikai. Ē? Lea ki ai ʻIlaisiā ko eni he veesi 16, talamai naʻe ʻikai ke ne tali, naʻa ne fakafisi. Kae fiu fakakolekole ʻe Neamani, haʻu ē pē kole ʻe Neamani, koloa pē ha uta kelekele, feʻunga mo ha miuli ʻe ua, ha meʻa pē ke ʻoatu maʻau ʻIlaisiā, kehe pē ke ʻoua naʻa ku toe fai palōfisai, ke ʻoua naʻa ku toe lotu, ke ʻoua naʻa ku toe punou ki ha ʻotua kehe, ngata pē ʻia Sihova pē. Ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ke ako tautolu ki ai, ʻa e meʻa ko eni ko e fakaʻakiʻaki mui. Mo e ngaahi meʻa ni, ko e taimi ʻoku tau hoko ai he ngaahi ʻaho ni, ʻoku tau hoko, ʻa e hoko ʻa e lotu pea mo e mafai, pea mo mai he ʻOtua maʻa kitautolu ke kapusi ʻaki e tēvolo, ke fakatō mahaki, hangē ni ke kumi ai haʻatau langilangi. Kumi ai haʻatau ngeia. Hangē ni hoko e lotu ia he ngaahi ʻaho ni, ko ha meʻa ke kumi ai haʻatau paʻanga, kumi ai haʻatau mafai, kumi ai haʻatau māʻolunga. Talamai naʻe ʻikai ke tali ʻe ʻIlaisiā ia ʻa e ngaahi meʻaʻofa ko eni, he naʻe ʻosi ʻilo fakapapau ʻe ʻIlaisiā, ko e meʻa kotoa naʻe fai he ʻOtua. Ko e tangata ia ko e meʻa vaivai. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane meʻa ʻaʻana ʻe lava. Ko e ngāue naʻa ne fai ko eni, ko e finangalo ia pea mo e ngeia, pea mo e tāpuaki kotoa pē naʻe foaki mai mei he ʻOtua. ʻO ʻikai tuʻunga ia e tangata. Telia naʻa ʻomai ʻa e folofola ia, naʻa ʻomai ha ngāue ʻoku tau lava, pea tau ō tautolu hīkisia ai. Pea ʻoku ou tui pē ko e fakatokanga ia maʻa kitautolu mei he folofola ʻo e ʻaho ni. Telia naʻa ʻoku tautolu kau faifekau, kau taki he ngaahi siasi, telia ʻoku ʻi ai ha ngaahi lea, tau lea fakapalōfisai, tau faitoʻo mahaki, tau fakahā ha ngaahi ngafa ʻoku tau fai funga ʻi he ngāue lotu lelei ʻa e ʻEiki. Talamai he folofola, tau fakaʻakiʻaki mui. Talamai, tau fakaʻaʻau tautolu ki mui kae tuku ke langilangiʻia pē ʻEiki ko Sīsū. He ko ia pē ʻa e mafai, ko ia pē ʻoku ne fakakouna kitautolu ke tau tuli ʻa e tēvolo, fakaʻā e kui, mo e ngaahi mafai ʻoku tau maʻu he ʻaho ni. Ko e talanoa mālie ia, hono tolu, ko e fakalotolahi ia maʻa kitautolu. ʻUmaʻaki ke tau toe fakamatala ʻa e sīpinga ko eni. Sīpinga pē naʻe hoko mai mo Sīsū Kalaisi he Fuakava Foʻou. Naʻa ne hoko mai, talamai ʻoku ʻikai ke u haʻu au ke maʻu haku sevāniti. Ka naʻa ku hoko mai pē au ko e sevāniti. Ko e tamaioʻeiki, ko e kaunanga, ko e kau sevāniti taʻeʻaonga pē kitautolu, ʻoku tau fai pē meʻa ʻoku totonu ke tau fai. Ko ia, ʻoku mahuʻinga eni ʻoku ne hūmaki mai. Ko e loto houngaʻia, pea mo e loto tokotaha ʻoku ne fakamoʻoni ki he moʻui ʻa e ʻOtua, kuo pau ke uho ʻaki e fakaʻakiʻaki mui. Kuo pau ke tuku hifo kitautolu ki he māʻulalo taha kae eʻa pē ngāue ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Lahi taha e ngaahi palōfisai, e ngaahi ʻipiseli ʻa Paula, ne fakalotolahi kia Tīmote, fakalotolahi kia Taitusi, ne tohi kia ʻOnesema ʻia Filimone, ngaahi tohi ʻoku ne fai, ʻoku ne fakaʻamu ai pē ke taaʻi ʻa e foʻi nota ko eni, ko e moʻui fakaʻakiʻaki mui. Moʻui fakasevāniti, ko e tuku hifo ʻetau moʻui ki lalo, kae eʻa pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai, ʻilonga ha meʻa te ke vikiviki ai, vikiviki pē he ʻEiki. ʻIlonga ha meʻa te ke pōlepole ai, pōlepole pē he ʻEiki. Pea ʻoku tau fakaʻamu ke tau toʻo ai, tau hoko ʻa e Uēsiliana, kaungā Kalisitiane, kaungā fononga kotoa pē, ko kitautolu ko e kau Kalisitiane ʻoku tau fakaʻakiʻaki mui. ʻO hangē pē ko e naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he funga e kolosi. Naʻa ne tuku ʻa langi mo hono masani, ka ne haʻu ʻo huhuʻi ʻa e hia māmani, ka ne tui ʻa e fuʻu teunga angahala pea ne papitaiso e papitaisoʻanga angahala. Ko e ʻuhinga pē, ko ʻene fakaʻakiʻaki mui mo ʻene tuku hifo ʻene moʻui, kae lava ke tau kau he lau, pea tau lau he kau he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kae kehe, ko e konga hono tolu ia mei he folofola ʻo e ʻaho ni. Fakaʻosi, fakaʻamu ke fakalotolahi kia kitautolu, hangē ko e fakaʻosiʻosi hifo e veesi 18, ka ko e veesi 19 ʻo e ʻaho ni, naʻe fakaʻamu ʻa Neamani ko eni, ko e taha foki ko eni ko Limoni. ko e fale, ko e kakai Senitaile, pe ko e kakai ʻa e tuʻa kovinānite, ko ʻene fakaʻamu e moʻui ko ē naʻa ne ʻomai, ko e ʻuhinga foki kuo ʻosi fakamoʻui ia ʻi Soatani. Fakamaʻa hono kilia, pea fakamaʻa ʻene ʻamanaki mo ʻene angahala mo e meʻa kotoa. Pea kuo ongoʻi he ʻeikitau ia, ke ʻoua pē toe lave ia ki ha angahala, ʻoua pē toe lave ia ki ha meʻa, ke fakamolemole ʻene meʻa kotoa pē. Ko e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia au ia heni, kau Uēsiliana, kau manako lau folofola mo lau Tohi Tapu. Mahuʻingaʻia ʻetau fakamamaʻo mei he meʻa ko e kovi. Tau hola meia Sētane. Talamai ka ko e hola meia Sētane ki fē, tau hola ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau fakamamaʻo, ʻilonga e feohiʻanga, ʻilonga e ngaahi, tautolu ko eni he mātuʻa, e ngaahi kumete te kava mo e tanoʻahina, ngaahi ngāueʻanga ʻi falehanga. Pe fē pē, ʻilonga ha ngaahi ngāueʻanga ʻoku tau ʻilo, ke tau hoko ʻetau ngaahi moʻui, ke hoko ko ha tōluʻi maama, pea talaki ʻa e folofola. ʻO kapau leva ʻoku ʻi ai ha ngaahi feohiʻanga ʻoku tau ʻilo fakapapau, ʻikai ke toe ʻi ai ha talanoa kehe ia ai, ko e talanoa pē tuku hifo, talanoa he ngaahi lea ʻoku ʻikai ke taau, talanoa he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke langa hake, talamai he folofola ko eni, mamaʻo mei ai. Hola mei ai. Faʻa feohi maʻu pē hangē ko e talanoa ko ia ʻa Paula. Manako maʻu pē he feohi mo e kakai lotu. Manako maʻu pē he feohi mo e kakai ʻoku tau fononga, ʻo tupulaki fakataha ʻetau moʻui, tau talanoa pē ʻia Sīsū, tau vahevahe pē ʻia Sīsū, tau lotu. Ko e meʻa ke tau manako ki ai he feohi. Ko ʻene ʻi ai pē ha faʻahinga feohiʻanga ia kaungā Kalisitiane, mamaʻo kitautolu mei ai, mei ha feohiʻanga ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha talanoa kehe ia, ko e talanoa tuku hifo, ko e kūmoa ʻe Sētane e feohiʻanga, tau mamaʻo mei ai. Ko e fakalotolahi ia ʻetau hola mei ai. Ka tau manako ange ke faʻa feohi mo kinautolu ʻoku tau tui tatau ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga ke tupulaki ai ʻetau moʻui, tupulaki ai ʻetau tui, tupulaki ai ʻetau fellowship mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau aʻu ai he fanauʻi foʻou, maʻu e moʻui taʻengata. Moʻoni pē lea ia ʻa e punake, taha himi ʻa e siasi 450 pē, haʻu kia Sīsū, haʻu kia Sīsū, kāinga ʻoku kumi, haʻu kia Sīsū, haʻu kia Sīsū, te ne fakamoʻui. Kae kehe, kaungā Kalisitiane, siʻi kau Uēsiliana, ko e folofola ia ʻa e ʻaho ni. Fakaʻamu ke tānaki atu e meʻa lalahi ʻe fā ko eni, fakalotolahi ia maʻa siʻo fononga, fakalotolahi ia hoʻo fakalaulauloto, ʻi hoʻo lau e folofola he ʻaho ni, mahuʻinga kia kitautolu, tau houngaʻia maʻu pē he ʻofa ʻa e ʻOtua. Hā e houngaʻia? Uki e lotu fakafāmili. ʻAi maʻu pē ʻa e taimi he ʻaho, fakapapauʻi mei he hopo ʻa e laʻā ki heʻene tō, lahi ange hoto faingamālie ke te feohi pea mo e ʻEiki. Ko e houngaʻia ia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, fakamoʻoni maʻu pē heʻetau laumālie mo hotau loto ʻa ʻetau ʻilo fakapapau, ʻio, ʻoku moʻui ʻa hotau ʻEiki, ʻoku ʻikai ke mate ia. Pea ʻoku fakamoʻoni ki ai ʻetau tui, fakamoʻoni ki ai ʻetau ʻilo mei he Tohi Tapu. ʻIo, ʻoku moʻui hotau ʻEiki, ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea te ne toe foki mai ke maʻu kitautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, mahuʻinga e moʻui fakaʻakiʻakimui, mahuʻinga ʻetau moʻui, tau hoko maʻu pē kitautolu, kaungā Kalisitiane, ko e moʻui ʻoku tau hoko hangē ko e folofola totonu pē ʻa Sīsū, ko e kau sevāniti, ko e kau tamaioʻeiki, ko e kau kaunanga taʻeʻaonga pē kitautolu. ʻOku tau fai pē meʻa totonu tau fai, ke langilangiʻia e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata ai, tau aoao e kakai ʻoku tau feohi mo ia. Mahuʻinga maʻu pē ʻetau feohi mo e kaungā Kalisitiane, kaungā fononga, ʻi ha loto fale, mo ha fāmili ke tupulaki ai hotau laumālie, tupulaki ai ʻetau fakatomala, tau afe mei heʻetau ngaahi kovi, fakatupulaki ʻetau feohi pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea te tau ʻilo, tohi ai hotau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Fakatauange aʻu lelei atu ʻetau polokalama ko eni, Folofola ʻo e ʻAho, pea mei he Senitā ʻo Toketā Molitoni mei Nukuʻalofa, Letiō ʻa e Kalofiama ʻo e ʻAmanaki, ke aʻu atu ki he ngaahi loto fale kotoa, laumālie kotoa pē, hoko atu, hoko atu ʻetau ngaahi ngāue ʻaho ni, hoko atu ʻetau ngaahi fatongia, hoko atu ʻetau ngāue kotoa pē, langa hotau fonua, siasi, kae ʻumaʻā hotau ngaahi fāmili, kae meʻa tēpū ʻetau moʻui fakafoʻituitui. Fakamanatu atu mo ʻetau polokalama Folofola ʻo e ʻAho, manatuʻi maʻu pē ʻa e faʻa lotu. Faingamālie ke ke ʻaukai, faingamālie ke ke lotu ʻi he houa kotoa, faingamālie tūʻulutui hifo, lotu, tekaki ki he ʻEiki, ʻikai ke ngata ai, lau hoʻo folofola fakaʻaho, pea ke nofo fakalaulauloto kae hanga ʻe he folofola ʻo fakatonua, pea fakahinohino e vaʻa hala ʻo ʻetau fononga atu. Ke talamonū atu ki he ngaahi fatongia kotoa pē, kamataʻanga ʻo e uike ni, kae ʻumaʻā e toenga ʻaho ni, mo hono ngaahi ngafa kotoa pē. ʻOange lāngilangiʻia pē ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi haʻatau ngāue kotoa ʻoku fai. Tau ʻilo fakapapau ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi pole, ʻoku ʻi ai pē ngaahi kavenga ke fua, ʻoku ʻi ai ngaahi fili ke tā, taumaiā ʻoku tau hala ha taimi ʻetau feʻao pē mo e mate, ngaahi fokoutua hotau ngaahi sino ni, ka ʻoku fakalotolahi pē ʻa e folofola ʻo e ʻaho ni. ʻIo, tau ʻilo fakapapau, ʻoku moʻui ʻa hotau ʻEiki, ʻoku ʻikai ke mate ia. Pea ʻoku ne ʻafioʻi ʻetau meʻa kotoa pē, pea ʻoku ne tali lotu maʻa kitautolu, ʻa e lotu ʻa e angatonu, talanoa ʻi he ʻipiseli ʻa Sēmisi, ko e lotu ʻa e māʻoniʻoni mo e lotu ʻa e tui, ʻoku tali lotu, pea ʻoku fakamoʻui mahaki ʻa e lotu ʻa e tui mo e māʻoniʻoni. Fakafetaʻi. Ke pehē foki ʻetau fetuʻutaki mo ʻetau lotu ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi ʻo mau laumālie, folofola ʻo e ʻaho ni, ʻo fonu kimautolu ʻe he moʻui, houngaʻia maʻu pē hoʻo ʻofa, ʻio, mau houngaʻia hoʻo foaki ho ʻAlo ʻa Sīsū Kalaisi ʻo ne hifo ʻo pekia he funga kolosi, ke mau lau he kau pea mau kau he lau mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea mau hao he ano afi ʻo heli. Fakafetaʻi, mālō hoʻo kei tuku faingamālie maʻa kimautolu faʻahinga ʻo e tangata, neongo ʻemau ʻalu mo foki pē he fai e finangalo ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi, kei tulimui maʻu pē hoʻo ʻofa ʻiate kimautolu. ʻOfongi kimautolu, siʻi kau Uēsiliana kotoa pē ʻoku nau fanongo mai ʻi Tonga ni kae ʻumaʻā muli na foki. Tāpuekina fakataha, naʻa taku kuo hū mataniu ʻemau lotu, siʻi aʻu atu ki he ngaahi siasi fakakalisitiane kotoa pē, kaungā Kalisitiane, ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku nau fanongo mai ʻi he ongo, ʻi he folofola ʻo e ʻaho ko eni, ʻEiki, ko ʻemau lotu ia ke tāpuekina pea fakamonūʻia. Aʻu ʻemau lotu siʻi kau uitou, tamai mate, siʻa ngaahi fāmili ʻoku hiki tonu ha mamahi, siʻi ongo ʻapitanga mamahi ē, pilīsone, kae ʻumaʻā falemahaki na, ʻa siʻa tukuhāusia, ʻEiki, ko ʻemau lotu ia ke tāpuekina pea ke na fakamonūʻia kinautolu fakataha pea mo e folofola ʻo e ʻaho ni, tō ke tupu pea fua ʻi homau ngaahi laumālie, ʻa e hoko atu ʻetau fononga ʻoku fai. Ko ʻemau lotu mo ʻemau hū, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia ʻiate kimautolu mei he ʻaho ni, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.